Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jadi hari ini kita masih berkaitan dengan yang tadi ya, yang corona ya. Tadi kan pagi-pagi Babang jalan-jalan naik sepeda. Sekarang kita ke supermarket, rata-rata penuh, guys. Lihat tuh ke depan tuh penuh tuh. Ini letaknya di Naga Pekayon. Ini lumayan pada luar biasa. Ya. Yes, ya. Nanti kita lihat kedai di dalamnya ya guys ya. Bye bye. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más seremos miles, crecemos en número, en solo un trueno de horizontes, seremos miles, más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me... Corona nih di tempat kita sekarang lagi di Sumarekon. Tempat tongkrongannya sepi guys, ternyata guys. Jadi kalau tadi di supermarket tuh rame, sekarang di tempat makan, tempat tongkrongan anak juga, ini banget kayak gak ada orang. Guys, jadi untuk tadi tuh, jadi kesimpulannya tuh sebenarnya orang tuh pada panik-panik semua gara-gara corona. Tapi ternyata kita tadi di supermarket kami, sekarang di tempat tongkrongannya anak muda terkenal Bekasi ini Sumarekon. Di Sumarekon ternyata sepi banget guys, tuh lihat tuh. Kita yang biasa buat band ya, buat nyanyi ya, itu ternyata sepi guys. Jadi sebenarnya corona atau penyakit apapun, selama kita selalu berpikir positif, tidak berpikir aneh-aneh,
Ya walaupun saya pakai masker juga karena saya lagi nggak enak badan, bukan karena takut. Ya. Jadi dibawa santai aja penyakit corona ya, luar biasa dampaknya. Ya mudah-mudahan kita semua di Indonesia ini diberi kesehatan ya, diberi kesadaran bahwa kita tuh jadi orang harus hidup bersih, jangan jorok dan jangan kotor ya teman-teman ya. Jadi petualangan kita di minggu siang lah, dari pagi sampai siang cukup sampai di sini aja ya. Dadah, bye bye guys. Real love, now I see you. Yeah, you know I do, to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than